No nie godejcie, że to nie romantyczne. Nie wiem, czy ja w ogóle tu mogę być. Zimy to już też mam pełną wunsz rozbarski. Ojciec. Tam na horyzoncie romantycznie Hauptbahnhof, za nim EC Sząbierki. Tam, proszę Państwa, coś tam. Na Facebooku jeden pan napisał, że moje filmy są coraz mniej merytoryczne i czy się wypaliłem już. No to odpowiadam. Tak. Ale niech będzie. Dzisiaj jeszcze się zmotywuję i Wam pokażę coś merytoryczniejszego. Pokażę Wam dzisiaj miejsce, którego już nie ma. Znaczy, jak pokazać coś, czego nie ma. No zobaczycie. My musimy tylko tam dojść, czyli przejść całe miasto. Ale spokojnie. Ja lubię chodzić. Dzisiaj dopiero 4279 to można iść. Ej, to jest zajebiste. Ten wiadukt jeszcze nie jest dobrze skończony, a już jest zasrany graffiti. Ja pierdolę. Ja rozumiem tą niepowstrzymaną chęć ekspresji artystycznej u niektórych, ale no, ludzie święci, bójcie się Boga, żeby to było coś ładnego. Przecież za takie coś się powinno ucinać ręce. A potem powiedzą, ło, ale tu jest brzydko popisane, a w Norwegii to jest tak czysto. Cuk. Od chyba 5 lat sobie obiecuję, że pójdę do opery i się dokulturalnie. Ale to nie jest tak, to by się trzeba wykąpać, ubrać ładnie, ogolić. Ale słyszałem, że jak człowiek podejdzie pod i stanie blisko, to już się trochę dokulturalni. O, teraz to ta. Dobra, dzisiaj się już nie wyrobimy. Nie no, dziś już jest za późno, dziś już jest za ciemno. Potem te nagrania takie brzydkie. Zostawcie łapkę w górę i wrócimy do tematu jutro. Jeszcze się Wam coś pochwalę. Kupiłem takie rzeczy do kompa, dobre to. W ogóle teraz to trzeba będzie zamontować, Boże. Mi się odechciało, może to oddam. Dyskoteka. Zanim udamy się do miejsca, które chciałem Wam pokazać, w zadośćuczynieniu przeczytam Wam jeden widz od Masztalskiego. Uwaga. Masztalski i Maryjka kładą się do łóżka. On zasypia jak suseł, jak to zwykle w małżeństwie bywa. Ona nie może zmrużyć oka. W środku nocy Masztalski pyta: czemu nie śpisz, Maryjko? Głupio się pytasz, hopa potrzebuję. Masztalski zerka na budzik. Skąd ja ci wezna hopa o 2 w nocy? No. Jest nowy, piękny, przyzwoity dzień. Idziemy, słuchajcie, wzdłuż ulicy Szczelców Bytomskich, która w sumie niedługo będzie miała 200 lat, bo powstała w 1830 roku powstała Tarnowicer Chaussee. No nie trzeba być poliglotą. Szosa Tarnogórska, która połączyła właśnie Bytom, tam, z Tarnowskimi Górami, tam, przechodząc oczywiście przez wszystkie osady, które potem zostały powchłaniane po drodze, czyli Stroszek, Sucha Góra, Bobrowniki, osada Jana. Bardzo długa ulica. Dzisiaj pewnie mało kto pomyślałby albo wie, że tu, gdzie dzisiaj mamy salon Renault i Daci, znajdował się kiedyś klasztor. Wielki, ceglany, piękny budynek, który to powstał jeszcze w XIX wieku, mianowicie pod Dobrym Pasterzem, i przy tym klasztorze znajdowała się taka instytucja, taki dom wychowawczy. To się specyficznie nazywało Dom Wychowawczy dla Trudnych Dziewcząt, czy coś takiego. Dokładnie tu w tym miejscu. W uproszczeniu poprawczak dla dziewcząt, prowadzony przez siostry zakonne, do którego to były właśnie problematyczne, trudne dziewczyny wysyłane z terenu całych Niemiec. No i potem w 1945 roku oczywiście niemieckie siostry zakonne musiały opuścić tą placówkę i przejęły ją siostry zakonne z utraconego przez Polskę Lwowa. Co ciekawe, ten dom chyba nie przestał ani na jeden dzień funkcjonować, po prostu zostało przeprowadzone przejęcie. No i ze względu na szkody górnicze gdzieś chyba w latach 70. cały ten wielki budynek został po prostu zburzony,
a ta placówka została przeniesiona, z tego co się nie mylę, do Tarnowskich Gór. No i do czego zmierzam? Że taki los jak klasztor pod Dobrym Pasterzem spotkał w sumie całą dzielnicę Dąbrowa Miejska, która w zasadzie przestała istnieć. Zniknęła dosłownie w pewnym sensie z powierzchni ziemi. Tu już nawet po niedawno względnie przecież postawionym sklepie Bodzio widać, że no, szkody górnicze są tutaj cały czas żywe. I popatrzcie z przodu na ten wznoszący się fragment ulicy Strzelców Bytomskich. Jeszcze 70 lat temu ta ulica była prosta. Ulica była prosta jak linijka, tak że wsiadając tam z tyłu na przystanku autobusowym przy Fałata, jadąc w kierunku Tarnowskich Gór, można było widzieć w zasadzie całą drogę na przestrzał aż gdzieś po Witor, po Stroszek. No dzisiaj jest tutaj góra na górze, buła na bóle, a pies szczeka. Dąbrowa Miejska, tak na marginesie, Dąbrówka to jest ponoć najczęściej występująca w Polsce nazwa miejscowości. No, tutaj mamy Dąbrowę Miejską, za rzeką jest Dąbrowa Górnicza, w Katowicach mamy zaś Dąbrówkę, w Piekarach mamy Dąbrówkę. No i słuchajcie, las Dąbrowa już gdzieś tam od XV wieku notowany oczywiście służył jako źródło drewna mieszkańcom Bytomia, a i potem gdzieś w XIX, na początku XIX wieku, jak zaczął tutaj w tej okolicy być budowany przemysł, w obszarze Dąbrowy powstało kilka hut, kilka kopalń. Zaczęła się ta miejscowość jeszcze wtedy nie jako dzielnica, część Bytomia, zabudowywać domami mieszkalnymi, których to na dzień dzisiejszy tutaj już po prostu nie ma. Jeszcze jakieś nieliczne ślady tutaj, że kiedyś tutaj było życie, jakaś kaplica. Tu po prawej stronie stał dom i to nie jeden ja jeszcze pamiętam, robiłem kiedyś o tym film na YouTubie, że mieszkał tu pan, z którym jeździliśmy na ryby. Zaczyna do tej Dąbrowy jakoś te życie po leku wracać. Tutaj powstała duża klinika weterynaryjna. Tam po lewej stronie wybudowała się siedziba jakiejś firmy, ale ta cała droga Strzelców Bytomskich była oczywiście gęściej albo luźniej, ale po jednej i po drugiej stronie zabudowana domami mieszkalnymi, chałupami z kamieńcami, chałupami z cegły, karczmami. Znajdowała się tu szkoła, znajdował się to kościół. Chyba rzadka sytuacja w ogóle na tle całego kraju, żeby rozebrać do gruntu cały kościół. Kościół Józefa Robotnika został w 2016 roku zburzony ze względu na szkody górnicze i ze względu też na to, że już po prostu nie miał do niego kto chodzić. No nie wiem, nie chcę rzucać procentowo, ale większość zabudowy Dąbrowy Miejskiej na przełomie lat 80. i 90. ubiegłego stulecia została po prostu ze względu na szkody górnicze całkowicie zrównana z ziemią. Ja gdzieś jako dziecko z początku lat 2000 i trochę później pamiętam jeszcze, że tutaj po obu stronach Strzelców Bytomskich znajdowały się jakieś pojedyncze stare chałupy właśnie, tamten dom na górze, tam za estakadą jakaś stała stara chałupa, no stał jeszcze kościół, były jakieś resztki jeszcze gospodarstw tutaj po lewej stronie. Wszystko to w zasadzie przestało istnieć, zostało zaorane, wyburzone, tam gdzieś w głębi były jakieś stawy, one już są zasypane. Tu pamiętam jeszcze stały jakieś hale, jakieś domy, to już też widać tylko resztki. Tak jak mówiłem, na przełomie gdzieś lat 80., 90. zburzono prawie całą tą zabudowę mieszkalną tutaj. Ludzi poprzesiedlano dalej na Witor, na Stroszek, do Radzionkowa, który w tamtym czasie jeszcze funkcjonował jako dzielnica Bytomia. No potem oczywiście jeszcze poprowadzono A1, która przecięła Dąbrowę i tam też pod to wyorano parę resztek tych starych chałup i przecięła ten dalej idący las. I to jest ciekawa sprawa, bo często na przykład są gdzieś zdjęcia w internecie miast ze Stanów Zjednoczonych, gdzie potrafiono 1/3 miasta zaorać po to, żeby zbudować tam 4-pasmową autostradę, tak? No, tak się kończy, kiedy buduje się kraj nie pod ludzi, tylko pod auta. Ale nie trzeba sięgać do Stanów Zjednoczonych. Mamy tutaj przykłady na własnym podwórku i to nie gorsze. To jest obszar od zawsze problematyczny, bo leżący na styku gdzieś pól, spod których podbierano węgiel od 2 kopalń. Także bardzo podatny na wszelakie szkody górnicze i dewastacje terenowe. Czasem jak ja komuś mówię, że w Bytomiu w rekordowym miejscu
teren zapadł się o 37 metrów, to mówią nie, no chyba o 3,7 metra. Nie, o 37 metrów. I doskonale widać to po tym, że droga, która była równa jak strzała, no dzisiaj wygląda jak mamucia skocznia. Wyobraźcie sobie 37-metrowe zapadlisko. No to tak jakby duży dom, duża kamienica w zasadzie zniknęła z powierzchni ziemi. No i tutaj taka pamiątka, przystanek Dąbrowa Miejska Kościół, który to już za niedługo będzie pewnie dziwił swoją nazwą ludzi. Skąd się wzięła ta nazwa Kościół, skoro żadnego kościoła tu nie ma? No, jeszcze nie tak dawno, bo 9 lat temu tutaj w tym miejscu stał wielki, bardzo ładny kościół. Tragicznie już za moich wspomnień popękany kościół Józefa Robotnika. I to rozebranie tego kościoła i szkoły to chyba było już takie ostatnie tchnienie i przypieczętowanie końca życia Dąbrowy Miejskiej. Także obstawiam, że jest to trochę jakiś ewenement w skali polskiej, a może i europejskiej, że przecież nie żadne tornado, nie żadne, nie wiem, eksplozje wulkanu doprowadziły do takiego zaorania miejscowości, tylko doprowadziła do tego działalność człowieka. 45 lat, w głównej mierze 45 lat po wojnie rabunkowej gospodarki węglowej, gdzie nikt nie zwracał uwagi na to, że ludziom się dosłownie w Bytomiu tak to wyglądało, walą chałupy na głowę. Ten temat zresztą porusza fajnie książka Ballada o śpiącym lwie. No ale wiadomo, że węgiel, czarne złoto, największy skarb Polski był potrzebny za wszelką cenę. No nic, no coś w tej Dąbrowie też przez ostatnie lata jakoś coś jest, no nie. Jest hotel, jest tankstella, jest Subway, jest tam lecznica do zwierząt, jest tu jakaś firma. Może się coś tu będzie jeszcze budowało, nie wiem dokładnie jak z geologicznego punktu widzenia ten teren wygląda w tym momencie. Czy budowanie czegokolwiek tutaj jest bezpieczne, czy dalej grozi tym, że to będzie za jakiś czas popękane i nadawało się tylko i wyłącznie do rozebrania, zanim spowoduje zagrożenie życia. Wiem też, że ogląda mnie sporo starszych ode mnie ludzi z Bytomia i okolicy, także jeżeli ktoś z Was ma jakieś wspomnienia związane z tym miejscem, kiedy tu jeszcze było coś, kiedy tu stały jeszcze jakieś domy, kiedy tu jeszcze było jakieś życie, to oczywiście podzielcie się tym w komentarzach pod spodem. Puenta jest taka, że cóż, podobne historie pewnie można znaleźć w bardzo wielu miastach i miejscach, zwłaszcza wschodniego przemysłowego Górnego Śląska, i że dobrze, że te kamienice, kościoły, chałupy stawiali tak dobrzy architekci i budowniczowie, że w ogóle u nas w tej naszej krainie jeszcze cokolwiek stoi. Dzięki za uwagę i trzymcie się, pa! No i nie kłamali, na Śląsku jest czarny śnieg.